Selma, rasanya kami ingin mengungkapkan sesuatu padamu. Padamu selalu terdengar suara gemerici air, tiada henti. Tumbuhan yang hijau, indah, dan subur. Kami berjanji, kami akan terus merawatmu. Di Gria pasti ada banyaknya ikan kecil-kecil yang lucu-lucu. Lebatnya buah tomat yang gede-gede. Menjadi lahan yang subur dan indah. Yang membuat kami semakin mencintai ekologi. Gria Anselma menjadi tempat belajar, berkarya, dan hidup bersama. Dan juga menjadi tempat yang nyaman untuk beraktivitas dan berkreativitas. Menjadi tempat berdoa yang nyaman, hening, dan damai. Pastinya mantap.